Doin hoigvaid lons pariok ologofillon suurtei lons doi. Rydw wedi cychwyn ar yr ymdaith bach efo gwladgarwyr Cymraeg. Felly, ia, dwi'n cychwyn ar rwan efo Ban Owain Glyndŵr, ia, i gofio'n Llywelyn yn Llyw Olaf. Dwi'n ar ei ffwrdd i Llysosir. Felly, ia, mae'n yn eitha bach iawn yn dweud y gwir mewn gymharu i'r ymdaith Answer Caerfield. Ond dyma fi, efo Ban Owain Glyndŵr ac pobl eraill. Ia. Na chdi. This is to commemorate our last prince, Llywelyn the Last. Ia, na chdi. Shwmai? Iawn, da iawn. Wel, dwi'n mynd i pasol TV ar y fened. Rhaid na deg o bobl. Whoops. Gwyntog iawn. Wel, oedd y can o Tales of Ifling wedi dweud o Sul fel damod. Wel, mae'r gwyntog wedi codi yn barod a mae'n rhaid i fi dweud ar y fanarwyd. Ia, dwi jyst dod yma i efo gwladgarwyr Cymreig cofio'n Llywelyn, Llyw Olaf. Ond dim ond Cymru, achos o'n Llysosir, achos dim yr bobl llan gaffo a gyfod o gael. Testament law sydd methu fynd i Cymru i gofio'n tyrysog Olaf dros y Cymru sofranaeth. Cofio'n iawn, mae'n siŵr, ia. Wel, dwi'n sori iawn ti'n gwybod am y llar yma os ti'n gwybod am hyn ers tipyn yn ôl pan nes i gwneud y tŵr am Llysosir. Ond wedyn ta, wel, da ni gyd yn agos iawn wrth y llys rwan. Ia, dim ond deg ohonyn ni sydd yn mynd yna, dim ond cwyd a mawr, a mae'n bach iawn, ti'n gwybod. Tro nesaf, mae rhaid i fi fynd yn ôl i Cymru blwyddyn nesaf, efo bana golla, of course. Ond hwn, dwi'n just rentio o'r bana o'r, dwi'n meddwl, Nia Bridget Jones, ista na, mo Sul fel damod, cysniwg sibwen Tales of Ifling o dol, Sul fel damod. Igan, fi sy'n glad a so. Cofiwch Llywelyn yn Llyw Olaf, gwir tyrysog Cymru yn o wlad ni, yn o wlad goll, o wlad sydd cael ei ddinistrio, y wlydyd sydd cael ei ddinistrio. Dyma ni, yn Llysosir, fel oedd Llysosir, yn cael ei ddinistrio blwyddyn ar ôl marwad Llyw Olaf. Ond yw Dyrsio Claus, yw ei Dyrsio Bwyr, oedd Llywelyn Llyw Olaf, oedd yn
Rangers o Cymru Gwyr. Cofio fo Cymru rydd.